0. Apha ecaleni kwam ndinaye umnumzana uArchicule osebenza apha kwi-Arts and Crafts Village, naye usebenzela apha. Sawuvaka into yoba zintoni ezenzekayo apha. Mnumzana uCule, masikwamkele kwimbatho. Enkosi Mhlekazi. Khawusicacisele, khawusinike imbali ngokuqawuleza gqabagqaba ngale ndawo. Yaqala njani? Le Art Village was iqale ngo-96 2001 and it is funded by Masipala wethu, and then it is supposed to be for the artists. Into zothina abacraftayo as ubonile nawe ukuthi moccasins yonke njena leyo nto, anything that's to do with hide and skins. Khasichazele ke zintoni ezenzekayo ngoku apha kule Arts and Crafts Center. Presently mntakwethu it nearly become a white elephant in fact, because ngoku the only places that's really working, hairdresser, leather works nangapha, car wash, ndimi ngaphayana doing leather products also, hair salon over the other place. Zithini injongo zenu ngokubheka phambili nale ndawo ngokuqinisekileyo ayikasetyenziswa ngendlela epheleleyo? Ucacile Mhlekazi ba umasipala usifeyilishile, because this place esibasitsho ba this thing nearly become a white elephant. Nathi abasebenza apha, we're doing it for ourselves, singovuka uzenzele, and then there is no support from government departments. Any problem yethu hamba bude. Kwindawo nje umuntu uyakulindela into yoba iyawuba khona mhlawumbi nemixhentso nabantwana abazayo apha ze bafundiswe ngembali yabo. Loo nto iyenzeka? Mntakwethu iyenzeka. What's happening, especially sinombutho wethu apha, that's for artists, nomntakwethu is part of it. Yes? We call it the Karoo Culture, and then we're having Nancy activity at the last Saturday of the month. So zinto like Reconciliation Day, those days, we commemorate them, March 21st, all those days. Nancy activity khoyo njena. Izinto nizenze ngezandla zenu eziphuma apha nizithini ke ngoku emveni koko? Ndingathi bude, me especially, I say EP market, or rather why isn't we say the government is the biggest buyer. Kuteni uhulumende angaza, so because nomasipala nento zabo siyazenza, like your placemats, corporate logo, that kind of things, like for key holders yonke leyo nto, kodwa ke they don't come around. Kodwa ke uba ngurhulumente owenze le ndawo yakhona, kungoba kutheni nawulinda urhulumente azithenge, kutheni ninga-identify imarket nina? Yile nditshoyo mntakwethu, if by uhulumende angangena but then market this thing properly, this place mntakwethu, kwezi zinto uzithethayo zama-internet nentoni, then we could have, we say, why don't they meet us halfway? Because sesiqalile mos, and then they should have come now and say, guys, we're gonna support you. Mnumzana uCule, enkosi kakhulu ngexesha lakho. Sibulele sithembe into yoba uqhubekeka ngomsebenzi niwenzayo. Enkosi mntakwethu. Enkosi kakhulu. Ukanti ke lowo besincokola naye apha ngumnumzana uCule nosebenza apha kwi-Arts and Crafts Center. Siza kuke sive nakwabanye abantu abasebenza apha into yoba bona babona njani.